Театр бір қасанда өлмейесек. Ер шарында кіші яшаға, театрда яшаясек. Ниндегіне ығызығы, ниндегіне ауыр замандар болмағын. Театр сәнғаты шул яңы ұсырды өдіне елі бітіп, өдіне хеңдіріп яшаға, ол яңы басқысқа міне һәм алға атлай. Мажит Гафури исемендәге Башқұрт дәүләт академия драма театрының 100-нче ижад мизгеле тамамлана. Быелгы мизгел башка елдардан нык айырылды. Шатлыклы ла булды, катмарлы ла булды. Былтыр июнь айында мине театрга баш режиссер итеп куйдылар. Бына күз йомып аскансы бер ел үтеп тә китте. Һәм минең беренче эшләгән елым бигрәк катмарлы, бигрәк авыр булып сыкты. Әмма шуңа карамастан без бик күп эш эшләдек. Театрның 100 еллыгын үткәрдек. Классигыбыз Мустай Кәримдең 100 еллыгын үткәрдек. Оның Кызурлау пьесаһы буенча бөтә труппа катнашлыгында спектакль сыгардык, Кызурлау исемле. Шул ук вакытта республикабыздың 100 еллыгын үткәрдек. Һәм театрыбызда ремонт башлап, икенче театрдарда спектакльләребезне уйнап, 8 яңы премьера сыгардык. Кызурлау комедиясының премьераһы Башқұрт дәүләт опера һәм балет театрының зур залында үтте. Режиссер Илсур Казакбаев Мустай Кәримдең данлыклы әсәрен заманча сәхнәләштерде. Тере тавышка, оркестрга кушылып башкарылган йырлар, күңелле бейеүләр барыгы ла тамашачыларның күңеленә хуш килде. Чуть-чуть вам надо довернуться. Все, что вы делаете, оставляем. Тамашасы бик йылы кабул итте. Үзебездә рәхәтләнеп уйнайбыз комедия, сөнки ул безнең Мустай әсәре. Кабатлап куелды әлбиттә. Үткән спектакльләрдә без массаларда, күмәк сәхнәләрдә йөгереп йөрһәк, үзебезнең корифейларыбыз уйнаган спектакль, уларның якты истәлегенә дип әйтәһем килә ошо спектакльдә куюыбызда. Гомумән тамашачылар йыр, бейеү һәм шаяру булган спектакльләрдә яраталар. Ә безнең Кызурлау комедиясында без оркестрга кушылып, тере тавышка йырлайбыз да, бейебез дә һәм шаяру, көлкегә корылган сәхнәләр дә бик күп. Шаярдам, Ямилә. Юк, Кытлахны. Мин шаяртмайм. Мине сынлап та. Һинне хайладым. Театрыбыздың бөтә актерлары ла диярлек Кызурлау спектаклендә катнашты. Без зур, тату гаилә булып яшәйбез һәм эшләйбез. Мустайга язган бөтен пьесалар иң тәүдә безнең сәхнәлә куелып, тамашасы фатихаһын алды. Һәм бына безнең 7нче сезонда Мустай агайның үлемһез музыкаль комедияһы Кызурлау безнең сәхнәгә тагын да кире кайтты. Һәм репертуарыбызда гөрләп бара, озын гомерле булыр дип уйлыйм.
Үзегез уйлап карагыз әле, бында безнең өчен 14 бәйгеү һалынды. Был хәрәкәт итәргә яраткан артистлар өчен зур бәхет. Етігіз спектакльға ем берді. Тамашасылар уларды қайнар алқыштарға күмділер. Махир сәнгать ұсталарын қабат-қабат баш иергә сақырды тамашасы. Бұл пьеса біздің Башқұртстан театрдарыбызда һәр береһендә бара тиерлек. Әмма иң күркәм, иң сағыу спектакль безнең туган театрыбызда булырга тиешне. Без буның өчен бик күп көз салдык һәм үз теләгебезгә ирештек. Башкорт дәүләт опера һәм балет театры безне үз канаты астына алды. Үз бинабыз ремонт эшләренә ябылу сәбәпле, безнең барлык спектакльләребез ошо театрның бәләкәй залында барды. Тамашасы залының мөмкинлекләрен исәпкә алып, тәү сиратта бәләкәй формалагы спектакльләрне репертуарга кайтарырга булдык. Александр Гельмандың «Эскәмия», Туфан Миңнуллиндың «Һөяркә» драмалары тамашасы күңеленә хуш килде. Эскәмия спектаклен без Мәскәүдән Щепкин училищеһеннән алып кайттык. Һәм был мизгелдә уны яңынан куйдык. Badam, badam, badam. Il arrive courant derrière moi. Спектакльдең сәхнәгә кайтуына шатмын. Һәм шуны әйтергә кирәк, икеләтә шатмын, чөнки был спектакльдә мин беренче тапкыр төп геройда уйнадым. Һәм бүгенге спектакль тамашачыларга ныгырак тәэсир итте. Бына ниһаять Һөяркә спектакле яңынан сәхнәгә кайтты, Аллага шөкер. Ни тиһәң дә миннән калган атын булып чыга. Булган идем. Уңһыҙҙа бит унан калган булып сыға. Һөяркә спектаклендәге хәҙрәт роле, күрәһең, үҙем дә дин юлында булгангалыр инде. Бигерәк тә күңелемә ятты, оҡшаны, һәм киләсәктә лә Алла бирһә, был ролде башҡарырға яҙһын. Һәм тамашасылар туп-тулы, бик яратып ҡарайҙар, һәм рәхмәттәр әйтәләр. Бына ҡайбер зритель килеп, ҡатын-ҡыҙҙар бигерәк тә бына һеҙ минең бер тормошомдың бер кисәген искә төшөрҙөгөҙ дип әйтәләр. Бына һин уға кейәүгә сығып бала табырһың да, мин һиңә бағышлап шиғырҙар яҙып ятырмын. Һинең айырылғаныңды көтөрмөн. Зинһар битмә мине. Минең башҡа бер кешендәге аңлашынан исә. Һин минеке генә ишетәһең. Һинһеҙ миңә йәшәүҙән ҡыҙығы ҡалмаясаҡ. Йәллә мине исә. Быйылғы сезонда без шулай ук ситтән килгән шәхестәр менән дә бергә эшләнек. Улар араһында хореографтар Ольга Даукаева булды, шулай ук Алина Мустаева. Режиссерлардан инде бына беренче тапкыр бездә Бейби театры куелды, уның режиссеры Казандан Алмас Садриев булды һәм Мәскәүдән режиссер Родион Букаевты сакырдык. Бәпәй театр дип йөрөтте артистлар был спектакльдә. Уның максаты яңы туган сабыйҙарға тирә-яҡ донъяны танып белергә өйрәтеү. Был спектакльдә бәләкәстәргә бик күңелле. Улар күп нәмәләр менән таныша, ә уларҙың ата-әсәләре күңелдәре менән ял итә. Мин яшь әсә булараҡ, әлбиттә, Бэби театр проектына ныҡ иғтибар иттем. Ныҡ ҡыуандым. Хәҙер балаларҙы бәләкәй саҡтан уҡ театр менән таныштырырға форсат бар. Бэби театр на самом деле направление, оно не совсем новое, оно новое для России, да, для постсоветского пространства. А в Европе, в мире, да, оно зародилось, существует достаточно давно, 60-х, 80-х годов, оно получило мощное распространение.
Вот. И сама суть идеи бэби-театра в том, то, что, как показала практика, детей приобщать к искусству можно не как принято у нас там, с тюзовского возраста, да, а даже с самого раннего, начиная уже от 1 года. Да. Biz de aktörler bepeyder isim koyulgan spektaklde tavbe tapkır oynanık. Hem elbette bizden kiskey dostlarımız nisik kabul eder eken, ularga hem ulardan ata-әсәләренә охшар микән дип уйлагайнык, әмма безнең куркуыбыз юкка булган икән. Бәләкәй бәпәйдәр безнең спектакльдә яратып каранылар. Безнең менән бергә улар уйнанылар. Һәм бик күп осракта уларның хатта кайткылары килмәй. Мәктәп яшендәге балалар өсөн Рөстәм мажаралары дигән спектакльдә куйдык. Ул бөек еңүҙең 75 йыллығына арналды. Спектакльдә куйыр өсөн Рәсәйҙең билдәле театр эшмәкәрләре саҡырылды. Режиссер Родион Букаев, драматург Светлана Баженова, рәссам яҡтыртыусы Евгений Гансбург. Күҙгә күренмәҫ йәнгә әйләнгән Рөстәм исемле малайҙың мажараларын бик ҡыҙыҡлы итеп сәхнәләштергән режиссер. Театрыбыҙҙа бөтә ғаилә менән ҡарау өсөн матур сәхнә әҫәре тыуҙы. Был спектакльде беҙ шул тиклем яратып эшләнек. Беренсе көндән үк режиссер менән бергәләп ултырып, реквизиттар әҙерләнек. Без спектакльдең ниндәй икәнен дә белмәйбеҙ, ә реквизиттарыбыҙ әҙер ине. Һәм был мажаралы әкиәт балалар өсөн генә түгел, ата-әсәйҙәр өсөн дә бик тә ҡыҙыҡлы булды тип әйтә алам. Театр коллективының ижади көстәр менән тулыланып торуы ғәҙәти күренеш. Быйылғы миҙгелдән беҙҙең театрға Стәрлетамаҡ башҡорт театрынан Зиләрә Юлтаева һәм Ырымбурҙан сәнғәт институтын тамамлаған Әлфирә Заһиҙуллина эшкә килде. Кинорежиссер Руслан Юлтаев та быйылғы йылдан беҙҙең театрҙа эш башланы. Шулай быйылғы сезонда премьераларҙы сығарған ваҡытта беҙҙең театрҙың Зөләйха күҙҙәрен аса исемле спектакле төрлө төбәктәргә гастрольға йөрөп тә өлгөрҙө. Ул бөтә Рәсәй буйлап йөрөнө тип әйтерлек тә була инде. Мәҫәлән, беренсе тапҡыр беҙҙең театр Грозный ҡалаһында сығыш яһаны. Һәм Зөләйха күҙҙәрен аса чечен халҡы күрҙе. Шул уҡ ваҡытта Мәскәүҙә һәм быйыл бик күп йылдар үткәндән һуң беренсе тапҡыр беҙҙең театр Санкт-Петербург ҡалаһында сығыш яһаны. Һәм Товстоногов исемле театрҙа 2 тапҡыр спектаклде күрһәтте. Мин бик ныҡ хафалана инем. Тамашасы килер микән, зал тулы булыр микән, 3 зритель булһа, күңелһеҙ булыр тип тә ҡайғырҙым. Әммә ҙур зал туп-тулы ине, кешеләр баҫып ҡараны һәм спектакль тамамланғас, тамашасылар ҡул сапҡанда үрә торҙолар. Бер Петербург тамашасыһы әйтте, Петербург тамашасыһы зритель үрә тороп ҡул саба икән. Был бик һәйбәт, сөнки һәр бер спектаклгә улар тороп ҡул сапмайҙар тине. Шулай ул спектакль Байкалға барып ҡайтты, Иркутск ҡалаһында үткән фестивалдә булды, шулай уҡ Ижевск ҡалаһында булды, Ульяновск ҡалаһында булды, һәм бына ошо карантин булмаһа, Челябинск, Йошкар-Ола, Чебоксар ҡалаларына юл тоторға ниәтләнгәйнек. Алла бирһә, мин ышанам, киләсәктә барыбер барып ҡайтырбыҙ дип.
елдан-ел дурырак оборот ала бара. Ни тиклем без уны озак уйнайбыз, ул шул тиклем уның даны арта. Kaz taptılar, kaz taptı. Bularla ulup dik durdu. Tavzıla öldüler. Tavzıla öldüler. Sana da yoklayım, üyde yoklayım esey dürüfete. Ata yalka! Dürüst, ata yalkav. Senin kulundan bernindey de iş gelmey. Usallığın yok. Usallığın yok vay. 2019 елда Зөләйха күҙҙәрен аса спектакле Алтын битлек театр премияһына лайыҡ булды. Ошо премияның лауреаттары рәтендә быйыл Ижевск ҡалаһында ошо спектакль ҙур уңыш менән уйналынды. Айрат Абушахмановтың Зөләйха күҙҙәрен аса спектакле менән беҙ Рәсәйҙең танылған бик күп сәхнәләрендә сығыш яһаныҡ һәм иң абруйлы фестивалдәрҙә ҡатнаштыҡ. Гомумән әйткәндә инде безнең театр тураһында беләләр. Безнең театрды күп ерҙәргә саҡыралар һәм ҡабат көтөп ҡалалар. Һәм иң мөһиме безнең театрды яраталар. Быны инде аяҡ үрә баҫҡан, безде алҡыштарға күмгән тамашасы тулыһынса иҫбат итә. Шуныһы ҡыҙыҡ, Рәсәй бер телеканалында сыҡҡан Зөләйха күҙҙәрен аса фильмынан һуң спектакль тураһында тағы ла күберәк һөйләй башланылар. Һәм театр асылыуын, спектаклдең сәхнәлә уйнауын беҙҙең тамашасыларыбыҙ көтәләр. Был спектакль беҙҙең өсөн бер яҙмыш билгеһе булды дип әйтһәм дә була. Сөнки был беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙы күтәрә, беҙҙең халҡыбыҙҙы күтәрә, беҙҙең телебеҙҙе күтәрә. Театрыбыҙҙың 7-нче ижад миҙгелен беҙ 2019 йылдың 5 сентябрендә асып ебәрҙек. Һәм инде 2020 йылдың 22 мартында аҙаҡҡы спектаклебеҙҙе күрһәттек. Театр тарихында был бәлки иң ҡыҫҡа сезондарҙың береһе булғандыр. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, беҙ үҙебеҙҙең алған пландарҙың барыһында тормошҡа ашырҙык тип әйтһәм һис тә яңылышмаҫмын. Ҡыҫҡа сезон булыуына ҡарамаҫтан, беҙ тамашасыларыбыҙға 204 спектакль күрһәттек һәм тамашасыларыбыҙҙың һаны 44 мең тирәһе тәшкил итте. Октябрь айынан беҙҙең театрыбыҙҙа капиталь ремонт башланды. Был ремонт әлегә тиклем дауам итә. Һәм инде беҙ үҙебеҙҙең 101-нче ижад сезонын, Алла бойорһа, үҙебеҙҙең сәхнәлә, үҙебеҙҙең театрыбыҙҙа башларбыҙ, эшләрбеҙ дигән өмөттәбеҙ. Әлбиттә, юбилей сезоны булғас, уның пландары ла бихисап булды. Һәм инде ошо план сараларына килгәндә, фестивалдәрҙә ҡатнашыу, гастролдәр уҙғарыу булһынмы ул. 7-нче юбилей сезонында беҙ Рәсәй Федерацияһының 5 регионында фестивалдә ҡатнаштыҡ һәм Рәсәй Федерацияһының 2 регионында гастроль уҙғарырға өлгөрҙөк. Шулай уҡ Ҡаҙағстан Республикаһының Алмата ҡалаһында ла гастролдәребеҙ уҙҙы. Әйткәндәй, Алмата ҡалаһында театр коллективы 1987 йылдан алып булмаған икән. Шулай уҡ планлаштырған гастролдәребеҙ Силәбе ҡалаһына, Чебоксар ҡалаһына, Ижевск һәм Йошкар-Ола ҡалаларына киләһе сезонға көҙгө айҙарға күсте. 7-нче юбилей сезонының тағы бер үҙенсәлеге булды. Октябрь айынан беҙҙең театрыбыҙ капиталь ремонтҡа туҡтаны. Һәм инде үҙебеҙҙең спектаклдәребеҙҙе опера балет театрының бәләкәй сәхнәһендә, Өфө ҡалаһының башҡа театрҙары сәхнәһендә күрһәттек. Һәм әлбиттә мөмкинселектән файҙаланып, ошо театрҙың етәкселегенә, коллективына ҙур рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ. Юбилей йылының кульминацион моменты булып, әлбиттә 4 декабрь көндө юбилей кисәһен уҙғарыу булды. Һәм миңә ҡалһа, был кисәгә беҙ ныҡ тырышып әҙерләндек. Әлбиттә, кисә матур үтте, тамашасыға оҡшаны һәм әлбиттә киләһе юбилейҙар ҙа шулай күтәренке, матур үтер тип ышанабыҙ. Миҙгелде беҙ бик күңелле, матур итеп башланыҡ. Ни тиһәң дә, 100 йыллыҡ юбилей быуатҡа бер тапҡыр ғына була бит. Театрҙың 100 йыллыҡ юбилейы
Республикабыз өсүндө зор вакыйга булды. Юбилей кисәһе Башкорт дәүләт опера һәм балет театрында үтте. Был символик мәгънәгә ия һымак. Безнең театр Стәрлетамакта барлыкка килеп, Өфөгә күскәс, опера театрында эшен башлаган. Юбилей тамашаһында Башкорт театрының бер буатлык үткәнен илебез тарихы менән бәйләнештә күрһәттек. Мин үземде бик тә бәхетле кеше дип һанайым. Чөнки 35 елдан ашыл үземнең яраткан театрымда хезмәт итәм. Бернисә буын артистлар менән эшләргә туры килде. Уларның арасында Зәйтүнә Бикбулатова, Хөсәин Кудашев, Гөлли Мубаракова, Зинира Атнабаева, Роза Каримова, Илшат Юмагулов һәм башка бик күп данлыклы артистлар менән. Советтар Союзы заманында безнең театрыбыз милли театрлар арасында иң данлыклы театр дип һаналды. Һәм бүген дә, Аллага шөкер, шулай ук данлыклы, күренекле Рәсәй театрларының арасында без дә бик югары урын биләйбез бүген. Театрыбыздың үткәне менән дә, бүгенгеһе көне менән дә горурланабыз. Талантлы яшьләребез күп. Димәк, театрыбызның киләсәге шанслы кулларда. Байрам театр фаяһында ук башланды. Буат башын сагылдырган атмосфераның булуы байрамга тагыла ям өстәне. Юбилей уңайынан китаптарның презентацияһы үтте. Тәлә етти вакыйга булып үтте. Бер түгел, ике вакыйга булып үтте. Мин әйтергә теләйем, театрның 100 еллыгына Айһылу Сагитова һәм Саламатова, Гөлсәсәк Саламатова тарафынан әзерләнгән китап, ике телдә сыккан, үтәлә мөһим кайһы ягыннан. Унда бик күп быга тиклем асылмаган документтар басылып сыкты. Исемдәр барлыкка килгән. Әйтәйек, менә Мутин турасында, Исхак Зайни турасында, әйтәйек, менә Макарим Мәһәдиевтің һәм шулай ук Валиулла Муртазин-Ямайскийдың үзләренең хакында гына түгел, уларның гаиләләре, уларның балалары, язмышлары хүрәтләнгән. Артланкы Мубаракова безнең арабыздан китте, ләкин әле исән сакта улар Владимир Жеребцов, безнең Стәрлетамактагы драматург, язучы, журналист, оның менән бергәләшеп үзенең биографиясын китап формасында әзерләй башлады. Ул абында улар бик кызыклы коргандар китапты. Ул зур интервью формасында. Ниндәй уйдар киләләр, ниндәй мөһим уйдар, борсуйдар, шул һорауларга Гөлли Арсланкыды җавап бирергә тырышкан. Был басылган китаптарда улар буаттарда Аллаһы бирһә калырдар. Бездән һуңгы буаттар ошо китаптар белән танышып, ошондай театр булган, ошондай кешеләр эшләгән, ошондай иҗади эшләр эшләнгән дип баһа бирерләр дип өмет итәргә кала. Товарищи, за успешное выступление на Всесоюзной Олимпиаде театров и искусства народов СССР Президиум Центрального исполнительного комитета Башкирской АССР постановил. Первое. Постановление о переименовании Башкирского государственного драматического театра в Академический. Утвердить и просить санкции Наркомпроса РСФСР. Второе. В целях создания лучших материально-бытовых условий актерам Башгостеатра включить в план 1935 года строительство жилого дома актеров на 100 человек. Yok! Yok! Ben
Улай тимәгедән, улай тимәгедән, әнигезләр мәдәният сараенында зур сәхнә бар. Ямағат, тыңлағын әлі. Әйдәгіз бұл айтабы. Режиссердар аз бит. Бана жаңы бина түділіп өткенсі, әйдә арабыдан біріхін Мәскәуге режиссураға оқырға айдарай. Кустым, хин бар. Қадірлі достар, сізге барығызға әлі ижады оңыштар, хаулық кемәлік тілейм. Башқұрт театры мәнге яшайым. Зор рахмет. Юбилей кисәһендә алдыңғы театр хезмәткәрләре мактау грамоталары һәм рәхмәт хаттары менән билдәләнде. Башкортстан Республикаһы башлыгы артистларга һәм театр хезмәткәрләренә дәүләт наградалары һәм мактаулы исемдәр тапшырды. Хаума 101-нче ижад мизгеле. Быелгы юбилей йылында безнең легендар дуэт Нурия Ирсаева менән Фидан Гафаров Өфөнең почетлы гражданы дигән исемгә лайык булдылар. Улар икеһе бергә уйнаган Бәхет хакы музыкаль драмаһы бүгенге көндә лә иң популяр спектакльләрдән береһе булып тора. Мин эшләй башлап, 1 ел эшләгәс Фидан килде театрга, актер булып. Шуннан без уның менән бергә эшләй башланык, бергә матур рольдәр уйный башланык. Шул тиклем дуслаштык, шундай матур рольдәр уйнап Фидан менән дуслаштык. Минең өчен үз партнерым булуы бик зур бәхет. Һәм ошо елларда күпме матур рольдәр уйналынды, күпме кисерештәр булды, күпме шатлыктар булды. Шулар өчен бөтәһенә лә ошо Башкорт академия драма театрына зур рәхмәт. Өфемә рәхмәт. Был театрда мин хәзер 55-нче сезонды яптым. 55 ел эшләйм. Һәм рәхәтләнеп, горурланып, яратып, ошо театрымдан берничә көн килмәй торһаң һагындыра. Чөнки безнең театрыбыз бөтә театрларга ла театр. Гөлбустан. Ул яшь кызның исеме. Кадир Даяндың Тансулпан пьесаһының нигезендә без шундай спектакль сыгардык. Һәм спектакльдә эшләгәндә без иң төп проблема бөтә дөньялагы экология проблемаһын күтәрергә ниятләндек. Һәм шуңа күрә безнең спектакльдә актердар бөтәһе лә яңы химзащита костюмдарында противогаздар киеп уйнанылар. Биттәрен маска менән каплап, без Гөлбустан спектаклен күзен эшләп, яңа елга тиклем премьера итеп сыгаргайнык. Һәм без шул вакытта берничек тә белмәгәйнек, күз алдыбызга ла килтермәгәйнек. Безнең яшәүбез, безнең дөньябыз берничә айдан һуң ошо спектакльгә әйләнәсәк дип. Юк, мин кешелек киләсәге хакында һорайм. Юк, күрмәй. Нишләп юк? Чөнки безнең киләсәк юк. Дөнья матур буласак, ер шарында кеше булмаһа. Һин һаманда кешелектән ердә яшәргә хакы юк дип уйлайһың. Элек кешеләр табигатьте яратып, уның закондары менән яшәгән. Әмма кешеләр үзгәрде. Эволюция менән бергә кешеләрнең нәфсеһе дә артты. Улар яңа Аллаһка, акса Аллаһына табына башланы. Кем улардан байыдар, кем байшыл калгандар өстенән хакимлык итә. Абай өсөн табигатьте талап, ер өсендәге ресурсларны сугып алырга кирәк. Авыл әсәнең карынындагы балаһын тартып алган кебек, ер әсәнең дәйсен буш калдырды кешеләр. Һин кешеләрне яратмайһың. Уларның юкка сыгуын теләйһең.
Теләйме, юкмы, әмма ул шулай буласак. Без бөтәбез. Хатын-кызлар күптән инде бала тапмай, таба алмайҙар. Беҙҙең спектакль экология, тыуған еребеҙ һәм беҙҙең киләсәгебеҙ тураһында. Һәм әлбиттә унда мөхәббәт темаһы ла бар. Айсыуаҡ үҙенең һөйгән йәре өсөн, Гөлбостан өсөн һәм уның мөхәббәте өсөн көрәшергә һәм йәнен бирергә әҙер. Минән башҡа миңә һис килмәй. Минең көҙһөҙ йөрәгемә һис ҡушыл. Уны хәле һис кем айыра. Мәхәрһеҙ генә никах булды. Ниңә шундай дулай юҡ? Ярай, Гөлбостан. Ер аҫтында ҡиммәтле таштар бөтмәһә, минең ике ҡулым иҫән булһа, мәһәрлек мал табырмын, Гөлбостан. Теләктәрең ҡабул буласаҡ. Шул шатлыҡлы көндөө күрһәк. Күрербеҙ. Күрәсәкбеҙ. Әгәр һин булмаһын, был донъяның һис бер йәме булмаҫын. Мең 1941 йылда яҙылған был әҫәр бөгөнгө көндә лә ныҡ актуаль. Уны режиссер Айрат Абушахманов менән рәссам Альберт Нестеров заманса итеп сәхнәләштерҙеләр. Беҙ уйнаған Гөлбостан спектакленең исеме Башҡортостан һүҙе менән оҡшаш. Спектакль туған еребеҙҙең киләсәге, яҙмышы хаҡында уйланырға саҡыра. Тиҙҙән был хәл билдәләсәк. Dur. Barıqla işte. Bulamam. Şundan dış kurdu. Kim dalanlar. Yaşı durdular. Bıyık dallar. Ay soğuk balam. Bugün ne hele giden yolum. Мин үҙемде бәхетле актриса тип иҫәпләйем. Театрға юбилей миҙгелендә аяҡ баҫтым һәм репертуарҙағы күп кенә спектаклдәргә инеп киттем. Гөлбостан спектаклендә үҙемдең тәбиғәтемә бөтөнләй хас булмаған үҙенсәлекле роль башҡарҙым. Ошо спектаклдә беҙ Гөлбостандың ата-әсәһен уйнаныҡ. Был спектакль яңы форматта сыҡты. Артистар уйны, ут, декорация, музыка барыһы ла заманса алымдар менән ҡуйылды. Спектаклдә халыҡ йолаларға бойһоноп йәшәй. Ә йолалар ул халыҡтың яҡлаусыһы ла, һәм шул уҡ ваҡытта халыҡтан ҡол яһауы ла мөмкин. Йылдарҙа Таңсулпан спектаклен режиссер Сәүлә Мортазина ҡуйҙы. 45 йылдан һуң Ҡадир Даяндың был пьесаһы Гөлбостан исеме менән заманса күҙлектән сәхнәгә сыҡты. Һәм бөгөнгө көн талабына яуап бирерлек, фекер йөрөтөрлек, уйланырлык сәхнә әҫәре булды. Шәп спектакль. Бөйөк еңеүҙең 75 йыллығына арналған киләһе спектакль Талха Ғиниәтуллин әҫәрҙәре буйынса Шәмсетдин һәм Шәмсура новеллаһы.
театрыбыздың юбилей йылында ижатта кайнап яшәдек. Үзебезнең сәхнәбез ремонтта булуга карамастан, бер артлы премьера спектакльләре сыгардык. Беренче мартта Талха Гинятуллиндың Шәмсиддин һәм Шәмсура спектаклен сыгардык. 14 мартта инде опера һәм балет театрында үземнең юбилей кисәмде үткәрдем. Шуны куанычлы. Без был эшләрне үз курсаулык башланганга тиклем аткарып өлгердек. Сырлаймын. Сырлай доктор. Күрәсәкме? Мин бергән дарулар дәсәкме? Дәсәм, бөтәһен дә дәсәм. Күрәсәкме, доктор? Тере калганга рәхмәт әйт. Тукта, доктор. Зинһар дөресен әйт. Мин күрәсәкме? Юк, кызганычка каршы күрмәйсәк. Олда фильмда хәбәр итте. Доктор! Тукта, доктор! Һин ярдәм итәргә тиешсең миңа, доктор! Доктор! Был әсәрҙе беҙ үҙебеҙ бик яратып эшләнек. Иң мөһиме, тамашасылар йылы ҡабул итте. Һәм әлбиттә киләсәктә ашу спектаклдең оҙон ғүмерле булыуын теләп ҡалабыҙ. Бұл спектакль һугыш тамуктарын үтеп, томаһуҡыр ҡалған, ләкин йәшәүгә өмөт төртөһөнмәгән Шәмсиддин тураһында. Шулай уҡ был сәхнә әҫәрендә кеше яҙмышы, рух ныҡлығы һәм мөхәббәт һүрәтләнә. Беҙҙең театрҙа бик күп матур күңелле, үҙ эшен яратҡан кешеләр эшләй. Шуларҙың араһында беҙҙең байлыҡ ул оркестр. Һәм беҙҙең оркестрыбыҙға ла быйыл 100 йыл. Сөнки беҙҙең оркестр театр белән бергә барлыҡҡа килде. Беҙҙең театр һәр ваҡыт актерҙарына үҫергә, сәнғәттең башҡа өлкәләрендә лә үҙҙәрен асырға мөмкинлектәр бирә. Мәҫәлән, быйыл мин үҙебеҙҙең театр оркестры менән «Яңғыҙ юлаусы» исемле акустик концертымды Кто нас опять достает? Да, мама. Он в порядке. Слушай, он в порядке без зубов, но в порядке. Нет, ему больно. Ему больно, но это пройдет. Мама, я сейчас занят, я перезвоню. Ему все еще больно? Нет. Зачем тогда расстраивать вашу Он мать? по-другому не может. Ему всегда надо кого-нибудь расстраивать. Все, хватит, Вероника. Что это за психодрама? Слушайте, Вероника, мы же не только собой интересуемся, но и другими вещами. Күңел нисектер һиҙгәндәй булып, самоизоляцияға тиклем беҙ күренекле француз драматургы актриса Ясмина Ризаның «Бог резни» пьесаһына читка үткәрҙек. Ошо читкала мин һәм Алмаз һәм Гөлназ менән Руслан Хайсаровтар ҡатнашты. Съемкалар беҙҙең фатирҙа үтте. Ә ҡараған тамашасылар бик матур фекерҙәр беҙгә еткерҙеләр.
Безгә был формат бик охшап калды һәм эшкә сыккас та буны дәвам итәргә кирәк дип уйлайбыз. Шулай ук ошо самоизоляция вакытында мин интернет селтәрләре менән ниһаять ныграк дуслаштым. Көндә кис Instagram каналында мин туры эфирга сыктым. Үземнең дусларымды, сәнгать әһелләре менән бик матур әңгәмә алып бардым. Читка видеоязмаһы театрның YouTube каналында урын алһа, әдәби драматургия бүлеге драматург һәм драматург проектын башланы. Унда драматургтар бер-беренең пьесаларын укый. Тотыш илгә килгән вакытлы савырлыктар мәлендә репетициялар, спектакльдәрдә тукталды. Әмма иҗади процесс үз изоляция вакытында ла туктаманы. Ошо сорда беренче интернет-проекттар барлыкка килде. Баштырамдың YouTube каналы булдырылды. Унда архивтагы спектакльдәр урын алды. Тарихи легендар спектакльдәребезне тамашачыларыбыз теләгән вакытта безнең YouTube каналга инеп карый ала. Aman şu İngilizi. Һез гарәпсә һөйләшәһегез? Ә милләтегез? Без башкорт. Башкорт. Әйе. 9-нчы буат гарәп язмаларында безне башкорт дип атагандар. Самоизоляция барышында артистлар үз һәләтләрен икенче яктан астылар. Мәсәлән, без улыбыз Аламгирді йоклатып, гитара алып, йырдар йырлай башлады. Һәм ул киске ултырыштарда без шаярып кына Аламгир засыпает, мафия просыпается дип атанык. Артистларыбыз бәләкәйдәр өчен әкияттәр укыны, театр цехтары мастер-класстар үткәрде. Instagramда көн һайын тура эфирдар барды. Халыкты өйдә ултырырга өндәгән, табиптарга рәхмәт һүзләре әйтелгән флешмобтар да төшердек. Безнең кайнар алкыштар һезнең өчен. Самоизоляция вакытында без социаль селтәрләрдә тамашачыларыбыз менән якындан таныштык. Мин Instagramда көненә 2 тура эфир алып бардым. Яңа онлайн дусларыбыз хәзер театрга килеп, тамаша залында спектакльләр карарга тели. Кавалерист, Кызылармеец, Маликов Мөхәммәтша. Артистларыбыз бөек ватан сугышына арналган әсәрләр укыны. Шулай ук сугышта катнашкан һәм тылда хезмәт иткән тугандары турасында истәлектәр менән бүлеште. Безнең бу проект Россия кимәленә сыкты. Максим Горький исемендәге Мәскәү художество академия театры игълан иткән театр батальоны акциясына кушылдык. Кәрәкмәй безгә хугыш, дөньялар булһын тыныс. Театрда эшләгән һәрбер актер, һәрбер актриса, улар берһелә усраклы кешеләр түгел. Улар бында Ходай тарафынан җибәрелгәннәр. Без яшьтәр өлкәндәрнең ярдәмен тоеп, улар әйткән кәңәшләрне исебездә тотып иҗат итәбез. Улар безгә өлге булып торалар. Бездә сынлап та мөхайрлык бына дигән коллектив, артистлар көслебездә, бигрәк тә яшьтәр, аяктарында нык басып торган яшьтәр бездә. Урта яшьтәгеләрдә һәм без өлкәннәрдә калышмайбыз. Бездә өметле, талантлы үз режиссер эшләй. Бына дигән художник, композиторлар. Һәм әлбәттә зур йөрәкле, йылы, дәртле тамашачылар. Әлбәттә, театр ул тере аралашу. Һәм ошо кыска гына вакытта без театрыбызды, тамашачыларыбызды һагынып өлгердек. Яңа мизгелдән асуын түземһезлек менән көтәбез. Быелгы сезонда Казахстанда гастрольләребез булып узды. Алматы калаһында Шәүрәкәй спектакле менән без сыгыш яһанык. Унда безнең якташларыбыз Башкортстандан сыккан шәхестәребез матур итеп безне кабул иттеләр. Рәзифә, дөрес әйтәһең, быелгы 100 еллык мизгел нык матур үтте. Артабан яңа мизгелдә очрашырга язһын, яңа рольләр, яңа гастрольләр. Быелгы елда безнең театрыбызда 8 яңа премьера узды. Һәм мин шуларның дүртендә катнаштым. Килгән режиссерлар белән эшләү бәхете ләтәтене һәм мин бик бәхетле был сезонда. Театр сер дөньяһы.
Уны без спектакль һайын, мизгел һайын тамашасылар менән бергә асырга тырышабыз. Рәсәй милли театрдар араһында театрыбыздың үз урыны бар. Бер буатлык тарихы, данлыклы шәхестәрбез, талантлы артистларыбыз бар. Киләсәгебез ышаныслы, яулайһы үрдәрбез алда әле. Бына без бөтәбез дә ошо туган театрыбызды шул тиклем яратабыз. Шуңа күрә уға әле кешелек бар икән, яшәй икән, безнең театрыбызда шулай ук яшәһен, сәскә атын, гел генә үрләһен. Алла бирһә. Амин. Мин ижади коллективтың итәксеһе буларак ике рәхмәтемде әйтергә теләйем. Беренче рәхмәтем ул минең дип әйтергә мөмкин инде актерларыма, минең ижади коллективка. Чөнки был катмарлы мизгелде улар йөреп сыкты. Һәм өйдә ултырган вакытта ла улар ижад итте һәм тамашасыларды интернет аша куандырып торды. Икенче рәхмәтем әлбиттә безнең тамашасыга. Безнең тамашасы безне ситкә типмәне, бездән айрылманы. Шул ук вакытта безнең ремонт булган вакытта, икенче биналарда сыгыш яһаганда улар безнең арттан йөреп, өйдә утырган вакытта интернет аша карап, үзләренең комментарийларын калдырып, һәр сак безнең менән булды. Бик зур рәхмәт сезгә. Алла бирһә, дөньялар үзгәрер һәм театр, мин әйттемсә, бер касан да үлмәячәк. Һәм Алла бирһә, яйын ял итеп, күзен 101-нче ижад мизгелендә осрашырга насип булһын.